єден звичайни дзень на терену екипи Радио-телевизиї Войводини. Новинар, знїматель и вожач медзи людзми и знїмаю репортажу о каждодньовим живоце. Критериюми око заштити паприґи, так же паприґа остала здрава. Же би тота приповедка сцигла по вас и же би сце ю видзели як финални продукт, за тото задлужена цала екипа роботнїкох. Перши у тим ланцу продуценти, од редакцийских по тих котри одредзую екипи за цалу нашу медийску хижу. Трошки ше рушаю од горива за авто, паперох и дньовнїцох, а нє треба забуц анї фиксни трошки за плаци и доприноси занятих, а за тото уж длугши час єст вше менєй средства. Iskreno da kažem, ja sam iznenađen kako mi uopšte funkcionišemo. Щиро, я нєсподзивани же ми вообще функционуєме. Телевизия ту же би направела єдну програму котра нє вше ма забавни характер, бо явни сервис ма улогу же би людзох обвисцовал, образовал, же би здвигнул стандард у квалитету програми. Ту проблем. Ми назбераме барз мало пенєжу од маркетинґу, бо програма муши буц рижнородна, та прето жиєме од предплати. Кед єй нєт, нєт анї нас. Nažalost, mi na svaki način štedimo. На жаль, ми на кажди способ шпоруєме на трошкох, та ше тото одражує на квалитет емисийох, бо скорей екипа пошла на розпатранє терена, договарели ше зоз сотруднїками и цали дзень препровадзели на знїманю даєдней документарней емисиї або репортажи, а вец тото монтирали два-три днї у монтажи. Нєшка тото з єдного боку дзекуюци технолоґиї котра напредовала, а з другого боку кризи у Радио-телевизиї Войводини вельо кратше тирва. На жаль, ту церпи квалитет. То лєм єдна РТВ екипа медзи велїма котри правя програму на 10 язикох. Число екипох котре плануєме ше меня од дня до дня. Ево, наприклад, за нєшкайши дзень 22 екипи на розпорядку. Медзитим, нє успели зме шицко покриц. Пейц терени були одбити. Добре, то ше меня од дня до дня, а тераз дакус и час рочних одпочивкох, дзе и нє шицки знїмателє ту. Алє кед нормално плануєме, вше єст проблем. Значи, мало знїмательох, менєй камерох, так же ипак даяк успеваме покриц шицко. Нє мали видаток анї касети. То нє тоти котри мож купиц у предавальнї за 200 динари. Професийни касети вельо драгши. U televiziji koristimo DVCAM trake za snimanje i za arhiviranje materijala. Dakle, to su trake od 40, 94 i 184 minuta. У телевизиї хаснуєме DV касети за знїманє и архивованє материялу. То пантлїки хтори тирваю 40, 94 и 184 минути. За знїманє ше хасную тоти 40 и 184 минутово, котри углавним за фестивали. Мали коштаю коло 25 евра, а тоти длугши од 33 по 40 евра. Вони предвидзени за хаснованє од 10 по 20 раз, а у нас и вецей як 100 раз, аж и вецей роки хаснуєме єдну пантлїку. Morat ću da ga stavim, ali s druge strane. Ali ti gledaj samo da li se vidi u kadru tamo. Робота на терену лєм єдна часц того цо ше вола прилог. Екипа ше стрета зоз рижнима проблемами, окреме пре уж тераз досц хасновану опрему. Pa troši se sve, zajedno komplet, i snimatelj i kamera i glava i sve to iziskuje održavanje i čišćenje i praćenje. Троши ше шицко, и знїмателє, и камери, и глави камерох. Шицко тото вимага отримованє и чисценє, а тиж и провадзенє нових технолоґийох. Же би зме були конкуренти другим телевизийом, мушиме провадзиц нову технолоґию, найбаржей пре слику котру посиламе. Найвецей робиме польопривреду, понеже жиєме на таким подручу, та досц часу препровадзуєме у праху. Ми патриме же би зме защицели камеру, алє и за тото треба средства. За правенє єдного прилога треба потрошиц час, треба мац пенєжи за отримованє камерох, бо вони нє робя вично, пенєж за превоз, а нє треба забуц анї на нас, на нашо плаци, та можем повесц же телевизия драге бависко, людзе нє знаю яке то драге. Pa vozila koja posjeduje vozni park stara su oko 6 godina i Превозки котри хаснує наша телевизия стари, маю коло 6 роки и тераз ше почали губиц. Кажди авто прешол коло 200 тисячи километри и ми нє знаме кельо ище витримаю. Алє ище витримую, з оглядом на тото по яких драгох ше вожиме. Попри того, материял треба и вимонтирац, алє скорей того и написац текст, кед же маце на чим. Мнє найчежша часц роботи шедзиц за компютером, бо хрибет заболї. Иншак я най волїм ходзиц по терену. То ми найкрасша часц роботи. Компютери з першей або другей ґенерациї, значи, барз су стари. Часто ше случує же ше заглупя, муши ше знова робиц и так далєй. Кед финални продукт готови же би пришол до ваших телевизорох, треба го послац прейґ того давача ту на Фрушкей гори. Вон и после 14 рокох од бомбардованя минимално обновени, та прето дакеди маме проблеми у посиланю сиґнала. Кад је телевизија покренута, те везе још увек дан данас се користе. Я зоз студийом стари, ище зоз 75. року, кед телевизия формована, и ище вше ше хасную. Наприклад, пред двома тижнями пре їх старосц зме мали претаргнуце у емитованю 4 годзини. По 99. рок, 41. канал терашнєй Першей програми Радио-телевизиї Войводини емитовал ше зоз моцу 40 киловати. Терашня моц емитованя 1 киловат. То 40 раз менєй. Тераз видзице яки дакеди бул досяг сиґнала, а яки є тераз. Друга програма телевизиї, дзе ше програма емитує на язикох националних меншинох, дакеди емитована зоз моцу 10 киловати, а тераз тиж 1 киловат, цо 10 раз менша моц. Хвильково нам условия роботи барз нїяки. Тренутни услови који се раде је штап и канап. И попри тих, углавним финансийних проблемох, наша програма нє церпи, а випатра же и ришенє мож пошвидко обчековац. Новинари з Закона о явних сервисох предписує же ше тоти сервиси буду финансовац зоз буджету по конєц 2015. року и же Влада Сербиї длужна до штредку того року прилапиц нови модел финансованя котри би важел од 1. януара 2016. року. Члени новоформованей роботней ґрупи нарис уж прешлїдзели министрови Иванови Тасовцови, алє ище вше нє познате кеди ше вон найдзе у явней розправи. Пре звит Европскей комисиї о напредованю Сербиї у процесу евроинтеґрацийох у октобру, було би добре кед би тоти медийни закони були прилапени у наиходзацих 30 дньох. Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Руски Керестур и того септембра у знаку паприґи. Обера ше, предава и обчекує ше заробок. По преценьованю Здруженя паприґарох, того року у хотаре тота заградкова култура засадзена на коло 300 гольтох. Досц зме закашнєли зоз розсадзиваньом, али надошла швидко и пред двома тижнями зме почали оберац, як цо и видзиш. Шицко, кажди дзень зме ту. А ето диждж? Ето диждж нас претагнул, али мушели зме и поблаце за то. Вишли зме и одма, як престало диждж, у той дзень зме вишли на нїви. Мушели зме, бо би гнило вельо. Чує ше моторчик, ище вше залїваце? А муши ше, бо пач ту кельо єст подмладку. Ище єст подмладку понадосц, та зато муши ше залївац. Кед нє залєєш, она нє надойдзе, нє наросне друга. Тот рок специфични, зато же маме два екстреми. Яр була период зоз велькима дижджами, людзе кашнєли зоз персаду, а то барз значайно да ше паприґа посадзи на време, зато же веґетативни период потребни одредзени брой дньох. Вец нам зявел други, овай, екстрем, лєто хторе, овай, було барз цепле. Так же у першим екстрему нам ше зявела бактериозна пеґовосц паприґи, дзе дестковала, значи, и сами принос тераз. Паузирали зме дакусичко, после тих дижджох зме рушели заш зоз обераньом, ево, преходзиме по нєй. Два раз зме прешли, тераз так за уж треци раз преходзиме и ту є. Як вам ше видзи? Кельо єст охорених, кельо, вероватно мало охорених з оглядом же маце доброго защитара? Га, так як гварице, защитара маме доброго, задовольни зме барз, тото цо ше дотика зоз тим. Тераз так по тих даяких, по тей количини цо зме пооберали, та видзи ше нам же будзе три ваґони по гольту. Того року велї паприґаре маю проблем зоз хробаком у плодох паприґи. Наравно же го єст, бо того року барз вельки лєт бул и длуго траял тот лєт. Добре, за гевтих хтори нє знаю цо то пламенац, обяшнїце, то хробак, гей? А то хробак котри ше, заправо то мотильчок, котри, овай, котри поклада ваїчка як на наличнє лїсца, так и на плоди. Тоти, овай, зоз тих ваїчкох после одредзеного периоду инкубациї ше пиля ларви, хтори ше упущую до плоду. И тот, вона раз кед тот хробачок войдзе до паприґи, тота паприґа економски нєупотреблїва вецей. Удала ше добре, шицко сом дал до нєй и очекуєм од три до три и пол ваґони по гольту. И як є за предаванє? По хторей цени ше предава? Предаванє досц добре. Ево, тераз маме другу класу, од 20 до 24, резана 32 и 40, 45, як хлапиш, гей, першу класу. Дзе єст понадосц изванредно того року. Ище ридко кеди сом мал таки проценат першей класи як тот рок. Значи, хробакох нєт у нєй? Нєт, нєт, зато же ту третирана, як цо видзиш. Да нє третирана як треба, ани би нє наросла так як цо є тераз. Найважнєйше одробиц правовремену заштиту процив бактериозней пеґовосци, нарочито кед период дижджу досц яри. Значи, та перша примарна инфекция, кед ше успе решиц, вец секундарни инфекциї ани нє постоя. А цо ше дотика пламенцу, исто прациц, муши ше прациц каждодневни лєт мотильчкох, препатрац, овай, препатрац лїсца и плоди и на основу того, овай, деловац зоз заштиту. По хотаре на велїх местох мож бачиц спрету паприґу. То виволує печарочка з роду Verticillium, хтора жиє у жеми. Так же, кед ше паприґа гаї на єдним сталним месту, вец ше муши робиц дезинфекция жеми, да би ше тото увенуце делимично спречило. Кельо оптимално мож, кельо роки за шоро мож паприґу на єдним месце? А найидеалнєйше би паприґу було, овай, кажди други рок меняц. Мада, кед ше роби шицко як треба и роби заштита на време и правовремено, може и три роки буц у плодореду. Як зоз пласманом? Того року, слава Богу, добре. И виплацанє досц добре. На час виплацене шицко, зато же прешлих рокох зме мали проблема и зоз АБЦ-ом. Лонї маме зоз єдним зоз Шапцу, нє повиплацал, сцека од нас, нє явя нам ше. Так же, ево, того року. Першу класу пакуєме до ґайбочкох за фирму Дарком з Нового Саду, а другу класу режеме до ґайбочкох филети. И за то идзе? Я думам, кед ше нє спредам, же то идзе за Ирик. А значи, приходза камиони? Гей, камион приходзи, кажди вечар утовар маме тей резану, так волани филети. А як то виплацую? Исто, редовно. Дзень придаш, дзень, два, пенєжи на рачун лєгню и по тим питаню нє проблем. Єдини проблем же мушице исц до Кули по пенєжи, гей? Е, то найвекши проблем. Же до Кули до банки, почим така политика у валалє же банки позаврани, так же нєт дзе винясц тоти пенєжи, але и то нє таки проблем, кед по пенєжи треба поисц. У Керестуре паприґу мож придац на штирох одкупних местох. Єдно з нїх и пред Чунийову хижу. Перша класа шицка идзе Дарком, хтори заиста свака му часц ноши досц паприґи з Керестура, то вельо значи, и цена нє така подла, бо нє знам цо би було, а друга класа идзе Брамерс Плус прейґ його за Босну и Герцеґовину, за єдну фирму там дзе ю режу, петельку вицагню и цалу кладу у дунцо. Єдно з одкупних местох и того року оможлївела фирма Изглед. Того року почала одкуп дакус скорей як прешлого року, дагдзе коло 18., 19. авґуста. Одкупюєме, ево, цали час за три фирми, лєбо два фабрики и єдна така, як повем, велепродая, хтори ше бавя зоз тарґовину желєняви и овоци, вельки су барз, вивожа. Углавном тота паприґа цо зме ми того року одкупели першу класу, то углавном пошла до извозу. Пошла и друга класа, исто до извозу, а резана за фабрики, за хтори зме и прешлого року одкупйовали. Там треба паприґи понадосц, але кельо я видзим же нє будзе ани трецина той цо зме очекивали. Бо людзе, як пишу, нїхто нє принєше тельо. Цо же було? Нє може назберац на польо. Е, цо тераз тачно було, нє знам ни сам. Знам же було на тим району, Коселиска и далєй, ляд. И ляд мам там, але нє так баш подло, як цо гуторя. По словох тих цо ше розумя до защити паприґи, велї продукователє гришели у тим же кед и потрафели прави препарат за защиту, нє потрафели праву хвильку за третированє. Лєм тот хто сполнєл тоти условия ма и добри урожай. Прето можеме повесц же 2013. будзе запаметани по нє найлєпшим урожаю, але по досц добрим заробку. Нє знам чи то продукователє почувствовали же кед єст конкуренция при одкупйовачох, та ше дакус и цена висша трима. И я думам же ше тримала досц добра цена. Почали зме зоз одкупом, то шицко тераз бешедуєм за першу класу. Почали зме зоз 65 динарами, тераз є на 45 динарох. То прешлого року апсолутно нє було так. Я думам же зме, як да повем, же патриме интерес, кажди муши мац интерес у тей роботи, але же стварно патриме интерес людзох, бо ше вельо наробели и думам же, як да повем, же досц добре пошла того року тота орґанизация и при одкупйовачох. Пре таки стан накупци скоро анї нє приходза до Керестура, цо добре, бо знаме же потераз вше мали картелски догварки же би цену цо баржей збили. Войводина Фест манифестация котру уж по штварти раз орґанизує Явне комуналне подприємство Городске желєнїдло у Новим Садзе. Характерує ю богатство єдлох и специялитетох народох котри жию у Войводини. На Войводина Фест ше приявели представнїки туристичних здруженьох, майстрове кухарских схопносцох, винаре, културно-уметнїцки дружтва и други поєдинци котри жадаю представиц место з котрого приходза. Ove godine, kada su izlagači u pitanju, imamo ih preko 150. Того року маме вецей як 150 викладачох, перши раз нє лєм зоз Войводини, тот фестивал практично постал интернационални. Сцигли нам госци зоз Велькей Ґорици зоз Словениї и зоз Сегедину зоз Мадярскей, а то и наш циль же би ше Войводина Фест преширел на шицки жеми того реґиона. Цо ше дотика културно-забавней програми, маме коло 700 учашнїкох, та прето тот фестивал тирва два днї. На манифестациї, котра и того року прицагла досц нащивительох, могло видзиц и велїх викладачох ручних роботох и рижних лакоткох. Ево, пришли зме ту нєшка на Войводина Фест, Удруженє женох Байка, зорґанизовали зме ше, направили зме колачи и ручни роботи женох зме принєсли, жени з удруженя цо правя. Кельо ше ту жени зорґанизовали и чи кажда мала даяки свой окремни задаток? Га, мала, гей, бо дас 13, 14 жени у тим участвовали. Думаме же фине, бо да нє фине, нє пришли би зме, гей, знова, то єст, я перши раз ту, але Удруженє женох по други раз ту у Новим Саду виклада. У рамикох манифестациї отримана кампаня Вашо новини на Войводина Фесту, хтору заєднїцки орґанизовали Нашо новини Руске слово и словацки Глас люду. Руске слово ше промовує на Войводина Фесту. Сцеме ше приблїжиц нашим читачом, и старим, и даяким новим читачом, же би зме ше на даяки способ, у ствари, же би вони ше оглашовали у наших новинох и же би зме ше им на тот способ приказали да видза нашо продукти, же ту маме и новини, и часописи, гей, и кнїжки. Кажде нове число можеце пречитац и приисц опатриц на штранду, хто лєтує, хто ту дакус на одпочивку, мож, значи, пречитац и упознац ше зоз новима змистами. Кажди рок найинтересантнєйше и найнащивенше место под мостом Шлєбоди, дзе змесцени кухаре, дзе могло покоштовац паприґаши, били овчи колбаси и рижни други смачни єдла. Danas nudimo riblje specijalitete, znači pržena riba, šaran. Нєшка понукаме специялитети зоз риби, пражену рибу, потьку, деверику рибов и сарньов паприкаш, а тиж и темеринску пасулю, зоз котру промовуєме наш локални БИН фестивал. Найсмачнєйши вшелїяк паприкаш зоз риби, бо я уж 10 роки медзинародни шампион у вареню такого паприкашу. Шицки ме по тим познаю. Манифестацию збогацели рижни тамбурово оркестри и танєчни ансамбли, котри на главней площи представели танци з подруча Войводини, алє найвекша атракция то футошска капуста, котра други дзень Войводина Феста уварена у найвекшим котлє на швеце, капацитета 5000 литри, до котрого станули вецей як 10.000 порциї того єдла. Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Змаганє тамбурових оркестрох у Шидзе и того року орґанизовали Културно-просвитне дружтво Дюра Киш зоз Шиду и Матка дружтво Руснацох Нового Саду Войводини. Шести шидянски фестивал тамбурових оркестрох Мелодиї Руского двору одвивал ше през три його уж стандардни манифестациї. И того року зме, як и каждого, порихтали даскельо штанди женох. А да ше видзи же и ми дацо робиме, гей, през рок. Но, роби ше, баш Дюра Киш того року вельо и наступали, и мали вельо, овай, и у Словацкей, и ту у жеми, були зме вшадзи. А жени, ето, и старши, и младши, и наступаю, а гварим, штанди нє так баш як, ето, и да ше предава, и цо я знам, нєго вецей так да ше понукнє, да ше пробує, алє думам же того року почало и тераз будзе каждого року тото зоз грозном. Ево, видзи ше на бини, ево, маме и на столох грозно. Значи, Руски двор, деде почал робиц, маме тераз озда будзе дакус вина, па озда на рок будземе и вино наше пиц. На шестей манифестациї Мелодиї Руского двора, котра по шести раз заграла у дворе парохиялней церкви Преображеня Господнього у Шиду, мали нагоду нащивителє опатриц и штварту колонию Руского двора, на котрей виложени 32 слики зоз рижнородних наших местох, дзе ше позберали ту у Шиду уметнїци же би створели свойо дїла. Тоти дїла то за предай, чи дзе вони маю закончиц? Вони ту буду виставени дагдзе по Руским дворе, чи яка їх судьба? Од шицких штирох колонийох, котри зме потераз мали ту у Шиду, у церкви нашей єст дзешка коло 150 слики потераз назберани у фонду Руского двора. И потераз ище анї єдна нє отудзена, та верим же анї тота нє будзе анї єдна слика за тераз предана, або поклонєна, або дата дакому. Так же и тоти буду украшовац просториї владическей резиденциї, а источасно и тоти будземе патриц же би була стална вистава уметнїцких дїлох Руского двору. Орґанизация цекла фино, думам же то єдна уж убавена екипа хтора зна, кажди ма свою роботу. И прешлого и предпрешлого року так орґанизовали, почало ше орґанизовац, тоти, так, як да повем, дальши орґанизованя почали коло два и пол мешаца скорей, зоз першима пририхтованями, а вецка мешац нєскорей самей програми ше послало, поволало куди, обвисцело шицких и думам же ше шумне число зявело нєшка. Посилали сце им и даяки пропозициї по хторих хто може участвовац, хто нє може, хтори то пропозициї? Значи, пропозициї постоя, два шпиванки и єден инструментал. Тоти тамбурово оркестри, хтори нє руски, понеже маме, поведзме, и Скут Єдноту, хтори словацки, вони, за нїх пропозициї таки же муши буц голєм єдна руска шпиванка, алє вони нємаю проблем зоз тим. Прешлого року зме мали и Горватске културне дружтво, исто так нашо шпиванки шпивали, думам же було крашнє. У змаганю участвовали осем тамбурово оркестри, седем руски и єден словацки. Од того седем оркестри дружтвох зоз нашей жеми и єден оркестер зоз сушедней Републики Горватскей, точнєйше тамбурови оркестер Културно-уметнїцкого дружтва Йоаким Гарди зоз Петровцох. По змаганю у ревиялней часци фестивала наступел тамбурови оркестер Културно-образовного центру Шид. Подчас їх наступу жири фестивалу, як и публика, гласали и принєсли шлїдуюци одлуки. По думаню жирия треце место освоєл оркестер Културно-уметнїцкого дружтва Петро Кузмяк зоз Нового Орахова. Друге оркестер Културно-уметнїцкого дружтва Тарас Шевченко зоз Дюрдьова, а перше тамбурови оркестер Дома култури зоз Руского Керестура. А вшелїяк кажда награда вельо значи за аматерох, за дзеци, за аматерох. Ипак наша оркестра, 90 посто шицки школовани музичаре, шицки маю найменєй нїзшу музичну школу. Тоти дзеци барз вельо, барз мило же дзеци з нами нєшка перши раз, маме пейц нових членох, примкашох у оркестру. То нам барз вельо значи. Вони у Керестуре у нїзшей музичней школи, так уключени до оркестри нашей и то нам барз мило вшелїяк. Фине чувство, бо чувствовал сом ше як часц єдного оркестра, так, єдного доброго оркестра. И тераз сце достали и награду. Цо значи тота награда за це? Га, вельо ми значи, бо то перши раз же сом пришол на тото змаганє и наздавам ше же и на рок придземе. Як биш оценєл тот ваш нєшкайши наступ? Па, нє знам. Даяки, а, дзешатка. Дзешатка. Так оценєли жири. А як ци було грац? А, барз фине чувство було. Ге. Але чуєм же сце мали технїчни проблеми. Ге, то правда. Ево, як цо видзице, жица ми пукла два раз. Два раз. Але то нє завадзало же би ши одграл як треба. Нє, нє завадзало. Тераз у Шиду перши раз зме. Перши раз у Шиду. Фино. И цо за це значи тота награда? Га, досц ми значи було, бо тераз нам лєпше идзе кед з оркестром, та вецка им помагаме, а и вони нам, та лєпше идзе. Фине чувство, як, га, фино ше чувствуєш кед знаш же, як, маш коло себе других и векших котри уж вецей граю у оркестру, та так себе помагаме. Помагаце вони вам и ви им. А цо значи тота награда за це? Га, награда ми значи, прето же перши раз так ше такмичиме, змагаме зоз оркестром, так. По думаню публики, того року на фестивалу Мелодиї Руского двору найлєпши оркестер бул оркестер Културно-просвитного дружтва Дюра Киш зоз Шиду. Без огляду на тото чи слики зоз Ядрану дакого здогадую на нєдавни одпочивок, чи на ище єдно нєсполнєте жаданє, морски пейзаж вшелїяк до думкох приволує и нєзаобиходни пахи котри го опровадза, як цо то пах маслинового олєю и риби на роштилю. З рока на рок за вше векше число туристох, як и за велїх жительох чарногорского побрежя, швижа морска риба заш лєм вше драгша. Прето велї ришенє глєдаю у лапаню риби на цигонь. Так зме у барским пристанищу призначели гужву на месце дзе ше домашнї и госцуюци рибаре сцискали же би нашли место лапац так волану скакавицу, односно ципла. Анї кус им нє завадзало же цигонї заруцовали до мутней и шмердзацей води. Гоч ципли лапени на так воланим отвореним морю барз смачни и наисце права лакотка, тоти котри тей ноци лапани у пристанищу би зме нє препоручели нїкому. Велї з тих рибарох тото и сами знаю, та таку рибу лєм предаваю, а за себе купую даяку другу файту. Часто то зна буц ширун лєбо локарда, котра барз подобна скуши, та ю велї на тим побрежю так погришно и наволую. А праве тоти файти риби рушели зме ше лапац зоз нашим домашнїм рибаром Слобом. Evo, poslije tri dana razmišljanja i čekanja, pošto je Ния, после трох дньох роздумованя и чеканя на добру хвилю, конєчно ше сиверни витор змирел. Тераз дує вигоднєйши заходни витор, та зме ше рушели ґу позициї за котру думам же нєшка будзе добра за лапанє риби. Може буц нє налапаме вельо, алє тото ми анї нє намира, бо вам на першим месце сцем указац, як я то наволуєм, чаривносц ядранского ферала. Zovem čaroliju jadranskog ferala. За розлику од велїх рибарох котри нє барз любя же би им дахто завадзал у чамцу, Слобо, котри сцекаюци од безумносцох початка 90. рокох зоз Сараєва мир поглєдал у городзе под Румию, дзечнє туристом понука нєкаждодньове дожице, ноцне лапанє риби, котре свойочасово и його просто зачаровало. Svjetlost na površini mora, posebno noću, znači kad je pomrčina, kad je mrak, privlači plankton i dobijete jednu sliku kao da je Шветлосц на поверхносци моря, окреме кед млади мешац, прицагує планктон. Здобува ше упечаток як кед би дахто висипал дробни рижнофарбово отрошини по поверхносци моря, лєбо як кед би висипани ґаро циґаретли ожил у тей води. Зоз тима дробенкима орґанизмами кармя ше мали риби и лиґнї, а їх потим нападаю векши риби. Праве тоти котри ми лапаме на цигонь. Таке заверанє того ланца костираня поента и смисел лапаня риби зоз фералом. I to je kompletna poenta i smisao ribolova na feral. Možemo loviti mamcom koji je od lignje. Можеме похасновац мамок з лиґнї, а кед тото нє маме, вец можеме зоз лапеней риби, зоз єй билого и швицацого бруха, вирезац резанки груби як два ширки и на тото лапац. Таки мамок барз ефикасни и жилави, та го мож длуго хасновац. Кед го цагаме през воду, потаргуєме з палїцу же би зме имитовали рибку котра плїва, и кед риби хватачки активни, сиґурно зацвенкаю и пошвидко ше найду на квачки. Skoro svaki put ako riba radi. Evo, konačno počele malo i Ния, конєчно почали буц активни и скуши. То уж пията лєбо шеста. Були зме витирвали и дочекали зме хвильку кед и вони почали ґрабац мамок. Ту уж постала цесно, та мушиме риби класц до векшого же би одталь нє вискаковали. Evo, prođe još jedna lijepa noć. Прешла ище єдна красна ноц. Дньова шветлосц постава моцнєйша од нашого ферала, так же од нього вецей нє маме хасну. Нашо приятелє, котри тей ноци лапали коло нас, уж у посцельох. Ми були витирвали, дали зме шицко од себе, та и резултат обачлїви. Єдине ми остало нєясне же хто тей ноци бул госц, а хто домашнї. Єден поздрав за Войводину. Jedan pozdrav za Vojvodinu.